Que desborde de alegría la multitud de ángeles en los cielos, que se celebren con grandísimo gozo los sagrados misterios, y por la victoria de un Rey tan grande, resuene la trompeta de la salvación. Alégrese también la tierra, inundada por luz tan brillante, y así, alumbrada con el resplandor del Rey eterno, se vea libre de la oscuridad que envolvía a todo el mundo. Alégrese también nuestra Madre la Iglesia, adornada de luz tan brillante, y que las aclamaciones del pueblo hagan que este recinto retumbe. El Señor esté con ustedes y con tu espíritu. Levantemos el corazón. Lo elevamos hacia el Señor. Demos gracias al Señor Dios nuestro. Dárselas es digno y justo. Verdaderamente digno y justo es, con todo el afecto del corazón y del alma, aclamar con nuestras voces al Dios invisible, Padre Todopoderoso, y a nuestro Señor Jesucristo, su Hijo unigénito, el cual pagó por nosotros al eterno Padre la deuda de Adán, y con su sangre piadosa borró la sentencia de la antigua culpa. Estas son las fiestas pascuales, en las que es inmolado el verdadero Cordero, cuya sangre consagra las puertas de los fieles. Esta es la noche en la que en otro tiempo, sacando de Egipto a nuestros padres, los hijos de Israel, los hiciste pasar a pie el mar rojo. Esta es la noche que disipó las tinieblas del pecado,
de la columna de fuego. Esta es la noche que por todo el orbe separa de los vicios del mundo a quienes creen en Cristo, los arranca de las tinieblas del pecado, los devuelve a la gracia y los une a la comunidad de los santos. Esta es la noche en la que, destruyendo los lazos de la muerte, Cristo subió victorioso de los abismos. Si no hubiéramos sido así redimidos, ¿de qué nos valdría habernos ido? Qué admirable es tu bondad con nosotros. La predilección de tu amor para salvar al esclavo entregaste al Hijo. Oh, pecado de ciertamente necesario que ha sido borrado con la muerte de Cristo. Oh, culto feliz que nos mereció semejante Redentor. Verdaderamente feliz, que mereció ella sola conocer el tiempo y la hora en que Cristo resucitó del sepulcro. De la que estaba escrito: la noche resplandecerá como el día para iluminar mi regocijo. La santidad de esta noche aleja toda maldad, lava las culpas y devuelve la inocencia a los que han caído y la alegría a los afligidos. Disipa
restablece la paz y somete los imperios. En esta noche de gracia, recibe, Padre Santo, como incienso de la tarde, la ofrenda solemne de este cirio, obra de las abejas, que por mano de sus ministros te presenta la Santa Iglesia. Pero conocemos ya lo que anuncia esta columna, que el fuego rutilante enciende el olor de Dios, aunque solo es dividida, su claridad no disminuye, pues es alimentada por la cera derretida que la madre abeja elaboró para material de esta antorcha preciosa. Oh, noche verdaderamente feliz, en que el cielo se une con la tierra y lo divino con lo humano. Por eso, Señor, te rogamos que este cirio consagrado a tu nombre arda constantemente para destruir la oscuridad de la noche, y que su luz, elevándose como perfume a ti agradable, se asocie a los astros del cielo, que el lucero de la mañana lo encuentre aún encendido, aquel lucero que no conoce el ocaso, Cristo Jesús, que volviendo de los abismos, resplandeció sereno para el género humano. Por el mismo Jesucristo, Señor nuestro e Hijo tuyo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo, por los siglos de los siglos.